Il n'aurait pas sa place devant les Feghouli, Soudani et Kadir. C'est ce que déclare Vahid Halilhodzic quand on lui demande les raisons de sa non-convocation au sein de l'équipe nationale. Cependant, les vraies raisons de sa mise à l'écart restent injustifiées et pas objectives. Il s'agit de Youcef Belaïli, l'étoile montante de l'Espérance de Tunis, un jeune joueur qui fait des merveilles chez les voisins, mais négligé chez lui en Algérie. راهي نظن l'entraîneur دار غلطه من حكا كيما هاك، parce que joueur jeune صغير normalement تحفزه باش يلعب وتعطيه la chance. انا ما عطانيش la chance تاعي ومتني بهادو الجواره. نرد عليه انا نقول عطيني la chance تاعي وتماك تشوف بلي. Lors de l'exercice précédent, Vahid Halilhodzic avait clairement signifié qu'il ne comptait pas sur lui, mais le joueur ne s'est pas découragé. Il a décroché une place de titulaire au sein d'un des clubs les plus puissants d'Afrique, tout pour taper dans l'œil du sélectionneur, en vain. معليش انا نزيد نخدم ونزيد نبين شا عندي، ما ان شاء الله كي نحترف في l'Europe ان شاء الله نزيد نبين اكثر اكثر ان شاء الله، باش ان شاء الله plus tard نعاون l'équipe nationale، ومازالني صغير عندي 21. Né le 14 mars 1991 à Oran, Youcef Belaïli a commencé dans la petite école du RCG avant d'atterrir au MC Oran où il a fait parler de lui dès l'âge de 17 ans, enchaînant des performances de haute facture qui lui ont valu un contrat chez l'Espérance de Tunis, le club le plus huppé du championnat tunisien, 5 fois champion d'Afrique toutes compétitions confondues, 25 fois champion de Tunisie. L'Espérance sportive de Tunis est une grosse cylindrée du football maghrébin et africain. التجربة تاعي مع الترجي كانت مليحة وين تعلمت بزاف، surtout في les entraînements وكلشي، même في التجربة الإفريقية تاني تعلمت بزاف. En Tunisie, Belaïli apprend vite, quoi de plus normal puisqu'il s'agit d'un club disposant de tous les moyens nécessaires, un stade et des infrastructures qui n'ont rien à envier à ceux des équipes européennes. Je suis persuadé que Belaïli est un des meilleurs joueurs de l'UST. Il a beaucoup de talent et beaucoup de qualité, et je suis sûr qu'il va y aller loin avec l'Espérance. في برشا ماتشات هو يربحنا، ونتمنى له ان شاء الله يزيد يخدم اكثر ويمن بروحه اكثر، خاطر عنده beaucoup de qualités، وحرام باش لاعب كيما هكا معناها المنتخب الجزائري ما يستفيدش منه. حياتي اليومية كما نقول ديما من l'entraînement ندخل للدار نريح، à part ça كما نقول نخرج مع صحابي نتقهوى في ال lac ولا في المرسى، خطرات نتلاقى بهم، خطرات ملي كان هنا الموشية كنا نتلاقوا نتقهوى في رحبة، même جابوا عنتر كنا في رحبة. تأهل كما كل الجزائريين، نظن خايفين، même كما نقول même كنا رابحين 1-0 بصح خايفين لا يماركو كاع. فرحت بزاف و كما نقول نشكروا اللاعبين وكل staff technique وكاع على اللي فرحوا كل الجزائريين. Bien sûr كنت نتمنى حتى كل joueur كما كل joueur نتمنى باش نعاون l'équipe ونكون حاضر في ال qualification، mais معليش ان شاء الله منا لقدام ان شاء الله. ما ثاني تحبوا الرايه؟ Au moment où les portes de son pays se referment, Belaïli a été officiellement approché par la fédération tunisienne qui lui a proposé la nationalité tunisienne, un clin d'œil ou un message aux dirigeants de l'équipe nationale algérienne. Mais Belaïli a refusé catégoriquement, préférant attendre un signe de coach Vahid. هل في يوم من الأيام فكرت أنك تلعب المنتخب التونسي؟ ظن هذه ال question اللي هبلوني فيها بزاف الجزائريين وكاع من التونسيين. كما نقول قلت لهم، قلت الاعلام التونسي jamais فكرت باش نلعب، باش نبدل المنتخب تاعي الجزائري، خاصة ما نلعبش معاهم نقعد هكا بلا منتخب، معليش المهم ما نبدلش الاعلام تاعي. Si en club rien ne manque au jeune Belaïli pour s'épanouir, il semblerait qu'en sélection les chances sont beaucoup plus compliquées. Le joueur n'a jusque-là pas eu l'occasion de prouver son talent. Pire, le sélectionneur national a maintes reprises écarté l'idée de le convoquer, usant de déclarations qui n'ont bien évidemment pas plu au joueur. Belaïli semble très affecté par les propos de coach Vahid à son encontre. بالنسبة ليا نظن نقطة إيجابية، l'entraîneur ما يحبنيش، شحال من الخطرة ما كلمنيش، mais pour l'équipe nationale، les joueurs، نقطة كيما نقول ما تساعدهمش، même في عامين هو معاهم وكاع يتبدل عليهم l'entraîneur، كلشي يتبدل. ماذا بيهم زعما كون يقعد l'entraîneur ومور Coupe du monde ان شاء الله يمشي. Pas d'équipe nationale pour le moment, mais Belaïli a de quoi se taper un moral d'acier. Il est courtisé par plusieurs clubs de Ligue 1 française, à l'image de Toulouse, Nantes et Montpellier. Ce sont là d'autres signes forts qui prouveraient que les raisons de sa mise à l'écart en sélection ne sont sûrement pas d'ordre technique. العروض جاوني من فرنسا، تاني من بلجيكا وكاع. ان شاء الله كيما نقول مازالني صغير، راني نخمم باش نلعب في l'Europe ان شاء الله، باش نبدا تجربه جديده ان شاء الله. كيما نقول في هاد ال période اللي خليني نخمم مليح مليح باش ندي choix مليح ان شاء الله. اذا يوسف، بعد الهدف ديالك الاخير في البطوله التونسيه درت un geste les supporters، هل ربما كنت تودع فيهم؟ لا، نظن هاد ال geste الكل قالوا لي les supporters، mais هذا ماشي les supporters، هذا geste درته للناس يعرفوه. لحقنا نهايه الحوار، نشكرك على الاستضافه تاعنا في تونس ونتمنى لك التوفيق في المشوار الكروي تاعك. واصل امتاع جمهور الترجي والجمهور الجزائري. خلي لك كلمه الختام. نشكركم بزاف بزاف ونشكر الجزائر TV ومرحبا بكم في اي وقت عندي هنا.